Dest pê bikin û ez hêvî dikim em hemû berê dilê xwe, hişê xwe, sewdanê xwe, çavê xwe bidin Xwedayê xwe. Kesekî bê kul û derd tune ye. Em hemû xwedî kul û derd in. Zorî, zehmetî, nexweşî. Lê em hemû xwedan Xwedakî mezin in. Ê ku navê wî Îbrahîm e. Bav û law û Rihê Pîroz. Amîn. Heya kingî Xwedayê min wê hebin ev ezanê min. Heya kingî Xwedayê min wê hebin ev ezanê min. Ku qedîm pir bûne gelek xemgîn e dilê min. Ku qedîm pir bûne gelek xemgîn e dilê min. Ez hatim jî bîrkirim, lê narîna min birim. Xemûna piştgirê bi ciyana min bigûre. Ez hatim jî bîrkirim, lê narîna min birim. Xemûna piştgirê bi ciyana min bigûre. Ta dijmin şanamîne ji van kul û ezarê min. Ta dijmin şanamîne ji van kul û ezarê min. Ronaya xwe bide min, ez dixwazim xewa min. Ronaya xwe bide min, ez dixwazim xewa min. Ruhaniya te girim, herim li min digerim. Bi te dilşa mesizar, ez ji te bistirim. Ruhaniya te girim, herim li min digerim. Bi te dilşa mesizar, ez ji te bistirim. Amîn. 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 Wek me dest pê kir got em destê xwe derve Xwedayê xwe hilde dibêjin destê xwe hildide û berê xwe bidim azman berê çavê min li Xwedayê min berê her tiştê me got êş û zor û zehmetî hene lê Xwedan gotiye şêrîkên şêra birçî dibin ew bi birçî nayên. Lawirê herî xurt di nava daristanê de. Xwedayê me Xweda pîroz e, mezin e, hêja ye. Sirûda me dibêje destê xwe hildidim, berê xwe didim ezmana, berê çavan didim te ji bo te ey Xweda dengê mêjan ê guhdar bike. Xwedî bi hev re rabin wisa berê xwe bidin Xwedayê xwe û bi hev re di vê sirûdê de limêj bikin. Ez bawer im yani me got êşê me teva hene xweş û birayê me. Ev jiyan jiyanê zor e. Mesîh got, Va ez we wek berxika dişînim nav we pê kura. Gur xwarinê nadin. Keyf û şahiyê nadin. Çavê wan çi ye? Bi xwarina me. Ne bi tu xwarin. Lê Xwedayê me jiyana herheyî da. Amîn. Ya Xwedayê, ya Bavê min esmanê, ez her û her te spas dikim ya Xweda. Li ser hezkirina te, dilovaniya te, li ser hêza ku te da min ya Xweda, xweşikbûna ku te xist jiyana min de ya Xweda. Ez gelek spas dikim ku ez îro azad û rizgar im ya Xwedanê min. Bi hezkirina te, bi xaça tenê pîroz ya Xwedan, a ku ez ne tiştek bûm, Te hat ez kirim lawê xwe ya Xweda. Te ez rizgar kirim ji guneh û kêmaniyên min, şaştiyên min, ji kîn û nefreta min, ji êş û kul û derdê min ez te spas dikim ya Xweda. Îro em hatine, em berê xwe didin te ya Xweda. Em hatine êş û axîn nalînê xwe pê dikin ya Xweda. Pêşeroja xwe. Jiyana xwe ya Xweda. Xwişk û birayê min, her yek herêk wisa berê dilê xwe bidî taybet têr biştande îro. Her xwişk û birayek bê hêvî dikim. Bira kes çavî neêdin. Tenê her kes li xwe bide û li xwedanê xwe bide û jêr bêj li ya xwedanê min. Va jiyana min di destê te de ye. Pêşeroja min di destê te de ye. Jêr bêj zarokên min di destê te de ne. Karê min di destê te de ye. Merivê min, xwişk û birayên min, dostên min hemû di destê te de ne ya Xuda. Jêr bêj, Ya Xuda min, min bi kar bî, ji bona ez ji te re ronahî bim. Ji bona ji te re şahî bim. Û her tim navê te pîroz bikim. Navê te bilind bikim. Min biryarek daye îro ey Xweda, ez ê ji bo hezkirina te bijîm. Ez bûme şeydayê wê evîna te. Nema karim bijîm bê hezkirina te. Bijî wilo reng, bijî wilo bêjî. Îro min qerar dayî, biryar yanî qerar, min biryarek dayî îro ez ji bo te bijîm. Eger heya niha ew biryar nedabû niha bi. Ez bûme şeydayê wê evîna te, şeyda yanî dînê hezkirina te. Nema karim bijîm bê hembêza te. Amîn. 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 Gava Mesîh kete dilê min. Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir li çavê min. Mesîh bû serwerê jîna min. Amîn. Ev tiştanê pir çêbûye? Wek bawermend ev tişt jiyan kirî gelo? Haleluya, haleluya, amin, amin. Ev çek diyariyê ji bo Xweda, ne ji bo min. Hemû tişt ji wî ye û bi wî ye û ji bo wî ye. Amîn. Gerek ev şiarek be di jiyana me. Hemû tişt ji wî ye, ji bo wî ye. Xwedin ji bîra. Û dîsa vegerîne. Hemû tişt ji wî ye, bi wî ye, ji bo wî ye. Amîn. Sirûda min î din ji Xwedanê perwer e. Ez bawer me sirûda hanê berî berî du meha belav bû. Birayê me mê belav kir nizanim gelek bawermenda dîtî. Ji Xwedanê perwer im. Nema li paş dinerim. Şopa min pêşeroj e. Bi Mesîh ez dîlber im. Amîn. Hesab kir şîn bikin ha, çav bikin. Erê amîn. Sirûda min î din şahî hate ji ezman, padîşahek va çêbû. Bibirînin, min ne ji ne tebaxa distira, min pir zorî kişand yanî ez û birayê Reşîd tebaxa min neyeke min zor pê rast. He? Wa derketina wî jî. Şahî hate ji ezman, padîşah wa çêbû, di şikefta lawiran dergûşa wî bela bû. Alîluya, berxê jiyanê wa hat. Alîluya, ronahiya wî hilat. Alîluya, Mesîhe cejn û xêr bû. Em her bistin. Erê. Dengê Halleluya bibîst. Amîn. Ye, do, sê. Halleluya. Carek din ser min Ye, do, sê. Halleluya. Amîn. Amîn. Spas bo we. Gelek spas ji we re Rayna Reşîd û Rêzan pîroz dikim. Gerek xwişkê me bihatana muşkile bû. Belê gerek em dua bikin ji xwe xwişkê me Dilbaz û keçikê wê ew li Libnanê bûn çûn cem xwedê Xelîlûyê wê kê bi tirê bes dayrê wan zilam bû. Gerek em xwazî li vir bûn. Hestê xwedê bi kurban. Em dua bikin xwe pişo vebikin xwe wala de yani. Fa em gül nekin em ji xwe xwe dua bikin. Amîn. Li ku jî em ê tiştekî wina pir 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 bi xwe bibîsin. Hazir ne wina tiştekî desan min qebîl bikin. Kî hazir e hiro gotinê Xwedê bibîsin? Amîn, amîn. Birayê me nîwat do deng. Dengê me heye? Birayê me nîwat di keşa dêra Kurdî li Libnanê û nav me ye. Wekî gotinê Xwedê bi me gînê, Xwedê te pîroz bike ez nîwat kerem kirim. Amîn. Haleluya. Allahu Ekber. Pakê bibe. Xwe fehs ke, fikrê xwe fehs ke, dilê xwe fehs ke. Her yek ji wan xwe di sêre de dikin. Dî civînê ez kê pêro dankim. Qismetê piç xwe daye. Qismetê ewra xwe daye. Qismetê berîd. Qismetê pir tişt hene exorî tê dikirin. Qismetê cinsî û qismetê nişanê ez kê her mektebê tiştê min mektebê û ez kê vê wereqê bikim. Û bor li ser milê her yekî. Zarokê te nexweş in, keçikê te nexweş in, taybetî te nexweş in. Ez nizanim çi tek bor e. Bes hiro ez nê dikim ji te re û ji xwe re û ji her yekî re. Rihê pîroz çavê me veke, em ji bin wê borî der. Em gokê bibên Iraq me derxe ji bin wê de. Yimkin şîv bor e, yimkin qiswat hene ser milê te, yimkin pir tişt hene ser piyê te her û dikê bibê çi şê Xwedê ser te. Şê Rihê pîroz, şê Yesû el-Mesîh. Tu ranekê ez dixwazim ez û tu ranekê rabin. Robînek na, robînek na, tu bi Rab ew te me ji bin vê borî derxê, ji bin vê qismetê derxê, Ruhê Pîroz. Me nehatime ev folklor, ew turas, ew tiştî bibînim. Îro ya Rab heyatek eceb, mix heyatek eceb, tu bi hundir mix heyatek eceb, nirînek eceb, Ruhê Pîroz. Yimkin tu dernên şêkir ez kê ser mew'id bibim, tuxtir em mew'id dibim. Ez zonim winekî her yek ji we Wek onokî li pê çavo bernamecê serî xwe ser ke çiqas zor tişt tê de hene. Bes di bernamecê serî te do, di fikrê te do, di vê heftê do Xwedê li ku ye? Xwedê li ku ye? Ez Xwedê tînayî kîjan mertebe? Kîjan mertebe? Kîjan mertebe? Maaş do ke dona ke serî heye em na em netin em tê werin. Ez zanim pir efkar çêdibin pir sênaat in. Bes li ortê vê ewlewiyetê te yazmîşkirin e. Em pir vê şorê ji we dinivîsim. Ev bes tê Almanya vê şorê ez di derxim. Pêlan, vê pêlanê me heye. Pêlan heye. Pêlanê te do Xwedê konî. Konî. Yala ez ê sibê hemû yekê eyetkê termokê binivîsim. Ew pêlana Xwedê bavê. Her wanekî bibe hî pîroz, min doşî, min doşî. Pêlanê min bişkî, bernamecê min dînayî bişkî. Yimkin te bername çêkirî ji dermên re, ez kê filan saetê dermên, heta ez bînim min ku munebih dînayî, manê lê kerde ez ermenî şêkir û baxat û nizanim çi. Pêlanin dînane, pêlanin dînane manê meşair e, manê kulfetî min. Pêlan dînayî manê ew e înfîaj nekim. Bes ez bîr dikim şûrê Xwedê divê qûmî westenîrî weke nivîsî. Rabe, rabe, doşî, doşî, doşî. Iro bibê rihî pîroz bi doşî. Çi bernamec hene min dînane manê siva bi doşî, doşî. Doşî, heyatê min doşî. Kî dibe emîn lê sibê me. Me bernamec dîna ne, lê hiro em nê dikin ruhê pîroz şûnda vê bernameceke ecer ji heyatê me re bibî. Emîn. Silavê wan bîr kêlek xwe de bibe ehla û sehla, siba te bi xêr. Silavê bi hev bin, bi hev re deng bin, bi xweş xwe re bişêne. Ehla û sehla, ehla û sehla. Emîn ya ehebe, emîn. Kerem kir. Wexta em çûçik heye ê kenîseyê ne ê Hesekê dero ne Hesekê dero ê dûr e. Vîdyo çûçik heye min xwest ewa tercîh kim korî Xwedê Libnanê. Korî dibê ne korî me kerem kin. Vîdyo çûçik heye ser korî Xwedê di nav kenîseyê kurdî de. Her sê maha, çar maha vîdekî piçek em çêdikin mulexes li îctîmaata re termezê ji her tiştî tê. Qesîs Mistefa, Qesîs Velentîn, Roja Ehedê. Cum'ayê sala roja çarşem çarşem. Şehar rojmê dikim û bavê Elî Yozî çêkim. Du nû termez heye, yek li kenîseyê yek li malê. Eva eşkera ye, eva jî ê malan e. Eva şebîbe ye. Termezê şebîbe. Şebîbe termez e. Eva ê sor e. Wê berî wê ê zehmetî. Cum'ayê Seyîdato Rojînê. Serîyê hefte hefte wextê me de evo her kes Elyasî, Kurdî Mawzor, Xizmetî Sûr, Cum'ayê Rêyînê. Cum'ayê Eşkalê. Ewesî bayek xizmetî biafirîne. Cum'ayê Şehîdê. Xizmetê Kuçko. Bi sor. Roj bi sor e. Wal Beyrûtê. Îhtîfalê tesîsê kenîsê me 12 sal in. Xizmetkar hevdeh welat in. Taban hinek ji wan ê tesîs kirine û tênber seba Rûşîn û Seîd Ala Gulê pir kes her dêra kurdî bûn û batên tiştên derê Ehmed Cêre Emînî Eheba eva karî Xwedê ye ne karî merdî bi rastî dew sal in Xwedê hîn temam dike. Dî emetî Xwedê hesêtin ê ji wer ser lê Kobanê, Qamişlê, Efrîn û Silopê pir kes ji wer hene bes me axivîne yanî nebê tibe ya jî kevrî sîbo tam xwe. Okey. Wê tiştê min axivîna min kevir jî mîna eçûm Bafînê, eçûm Hestelcindo, eçûm Efrîn, eçûm Behdîno, eçûm pir dero Cindirêsê ca cino jî enê konê biçûma hîn hewaciz hebûn. Bes em ê dikin rûnê pêş eçûm Qamişlê Dêrîkê. Ortê Dêrîkê. Emîn. Qamişlê Herdîkê Emîn. Kî hazir e û em şikurê Xwedê bi hev re binivîsin. Emîn. Emîn. Haleluya bi hev şora peyvê te ye. Vê peyva ya mirova digere ne ez. Ez axim etînim pîrê xwe. Ez kê bifimim ax. Ev peyva ya Rab dixeyrîne, me dike, eceb dike, her tişt ya Rab. Tê de heyat û jiyan e. Bi navê Bav, Law û Ruhê Pîroz. Emîn. Emîn. Enwan ew tiştî esasî di vê liqayê de Doxê Birokî Medenî li pê fikirî û em bi vir dimeşîn nexlûçînî dîsa em li vir bîn. Got ku enwanê ku werê dînandin tê çi enwanê dînê? Min got ka em bi hev re herin. Herin hilkişin çê. Bi hev re hilkişin çê. Li ku hinek dibên çê, manî çê, çol çi ye? Min got şeva bi ji çê dadiketin. Ne nizanim. Şeva bi ji qendîlê dadiketin em pê neherin. Em çûk û nizanim. Ev wela çê ye. Min got ne em kê xwe hilkişin em ne dadikevin. Elmuhim. Çav manekî ruhî ye. Dixê te pê bifikirê û dixê te bixwînê. Kitabê pîroz kam bi hev dira bixwînê? Di Eşeya de unwanê lîqa ew di Eşeya di du de dibê ka bi hev re di du de dibê rûnê dawiyê ويحدث في الأيام الأخيرة أن جبل هيكل الرب يصبح أسمى من كل الجبال ويعلو فوق كل التلال فتتوافد إليه جميع الأمم شعوب tên wê curî bikî. Paşê dibêje pir milet kê werin, pir milet kê werin û bibin. Tealû nezheb îlâ cebel er-Reb. Tealû nezheb. Ez kê li ber werin em bi hev re herin. Tealû nezheb, Sûrê av kirin pir caro li vir, li Şerq el-Ewsat, li Libnanê. Ez zanim her kes zarokê we hene, xurtê we hene, keçikê we hene. Were em herin şûrê xwe lê bikîsin na cîranê te, birotî te, yimkin ez nizanim te de'wê çand ji çenda re. Tu dixwazê em bi hev re ew tu hez dikê hinek şûrê Xwedê bibîsin bes hacizek dînane li ber şûrê Xwedê. Em ê niha bibînin xêr tê çi. Xêr e dibe manê çi em herin dibe em herin cem Xwedî Yaqûb. Yaqûb paşê nava dgewrîn bî Îsraîl. Û dîro em dibînin manê çi manê em rêkê xwe dûre bikin. Em herin rêkê xwe dûre bikin çimkê dibe ji wê çayî Cebel Sahîûn, Cebel Sahîûn, Çi tê de? Texruc eş-şerî'a we min Urşelîm tu'lin kelimetallah. Nizanin hev hevol berê ser çê û noka em ê bibînin Mûsa qise didiyê Mûsa çû kir, Îlîya çû kir û noka em ê bibînin Îbrahîm. Bes berî ez dixwazim hinekî mulexeskî te dim û xwe dim. Mulexeskî çû çi? Em dibînin dibê şûrê Xwedê şerî'et tê de û çi tê de? Û gotinê Xwedê. Şerîat û gotinê Xwedê her du kiyat in, bes şerîa qewanîn bî û gotinê Xwedê îlan bî, tu'lan kelimetullah. Be tiştî ez kê ter bibêm, hir û di mal de çi tê der, di kenîsê de çi tê der, di heyetê te de çi tê der. Di heyetê min û te de çi tê der. Wey ji te eheba, ke wê pîroz vê tiştî ji me re hewl dê manê ez û tu bo biewin. Pir cure heye şûrê kê erço me ez ê xwe bilind bim. Bes ke wê pîroz ber me diewînê ino Xwedê dibê ez ciyê mutewadi'e danê min a. Emakin mutewadi'e. Ne kibriya. Erço me, erço me di gotinê de, erço me nizanim di çi de teserufat de. No no no. Di eşeya de hewl dê, ev dibê werin ser çê manê şûrê Xwedê elan bibe. Yanê di şixul de deşt de be şûrê Xwedê elan bibe. Di haretê me de şûrê Xwedê. Ne filan şexsa bi min re dibê tu şexsekî mubarek e. Ê berî salkê yekî bi min re deng kir got tu kê ana bikê xelas. Min heyetê xwe girtî ser filan şûrê, ew filan qîskê bi min re no gotî, ew filanî bi min re gotî, no no şûrê Xwedê bi min re gotî. Şûrê Xwedê bi min re gotî. Paro dibê çi? Wê îştê em kê bibînin hon kê rihlokê di kitabê pîroz de ge te neecband ne mişkile ye rihlokê di kitabê pîroz de ji xwe re ser ke min ser werin em hilkişin ser Gotinê Xwedê werin em bikişin ser kê mane em gotinê Xwedê bibîsin. Em dibînin di Eşeya de dîsa dibê di Eşeya 57 de 5 Dibê gotinê Xwedê هكذا يقول العلي السامي المقيم إلى الأبد الذي يدعى اسمه قدوسا أنني أسكن في العلا وفي المواضع المقدسة وأقيم يعني ببینن دبێ ئەتێ دۆ حەتێ نوزانن یا حەبە گەشورێ خودێ حەتێ مەدۆ نامقیم مشکلۆکە ئیقامە لۆکە وینگی دبازن ئیقامە ئا ئیقامە ببم ئەسکە دەنسکوێ ئەجنسیە ببم ئەسکە. esker, ez saetkê li vir rabim, ez îtxabê bikim û nizam çi. Em dibînin, em kî we dibin, em kî yo dibîstin, em kî yo. La em hatine manê îqama ke, la îşte ew îqama em bibin, em kê li vir bimînin. Xwedê divê ku min îqamê bir, em netên der. Li hundir heyetê te cî min heye. Tu çayê ji Xwedê re hudûrî Xwedê were ser. Peymanê kevn dojmar hewl didê ser niçû hudûrî Xwedê dadike ser çê. Wê îşte heba hudûrî Xwedê te hewl kirî nika li gelê esîs ku ser çê edû pêr li Swîsra bî em çûyîn qumak mezin mobênê Îtalya û Swîsra. Mesela ne ço manzar li wir xweş e. Manzar xweş e dohaya em mutwadî bin û em rînin û xelk derdûnê min zanibe na Mesîh di heyatê min de ye şûrê Xwedê di Ne mesela îqamê bi berîkê min de ye ew cinsî yo bi berîkê min de ye. Gi cinsîyê û îqamê du tişt di heyatê min de hevî û em mewhûb bîn û em pir tişta zanin. Bes teserufê me, dengkirinê me. Wê îşte heba Onakî ez Onakî ji her cîkê ez kê dixwazim çîçekê barim wîn şûrê Xwedê bibin û bibin ser xwe û e'lan kin ser heyatê xwe. Em dibînin di vir de dibê uqîm ma'a المتواضع والمنسحق وذوي الروح المتواضعة لأحيي أرواح المتواضعين وأنعش قلوب المنسحقين. Zonê weyî re'b weyî westî şîn do Xwedê pê te rake. Weyî vê qêmet weyî munsehiq. Munsehiq hûn zanin çi ne? Yanê bi erdê wekî mesmadin yanê qêmetsiz e yanê hebî tune bî wekî hebe. Di heyatê te weye û tu pê dihesê tu zonê tê çi wext şîn do robê heyatê eceb dewetî şûrê Xwedê qebîl. Ez û te va şûrê Xwedê qebîl bikin. Şûrê Xwedê di heyatê me de ye. Di şexsê kayê me bî xwe ubûdîye, ubûdîye. Di îshahek tenê ye. Ez timî lê digerim heta ez dibînim. Ubûdîye di dibê أما جبل الصهيون فيصبح ملاذ نجاة عبودية يا إصحاح هدا وحافظ دبي ويكون قدسا ويرث بيت يعقوب نصيبا ويصير بيت يعقوب نارا وبيت يوسف لهيب وبيت عيسو قشا. ئی شوورە خودێ بڵێ یەعقوب ئەم دبینن دبێ چ؟ یەعقوب شەخسێکی قەوتۆندن، شەخسێکی ژمارە بۆفکی خۆ دەرکە، شەخسێکی شەخسێکی لە ئورتۆمۆ لە ئورتۆمۆ قەوتۆندن قیمەتسز بی دەبێ هەوۆ هەوۆکێ قودس بێ هەوۆکێ نەسیبی خۆ ببێ هەوۆکێ ئۆر بێ هەوۆکێ بە قیمەت بێ مۆلێ یوسف ئەم دبینن یوسف لەهیب نار ئەمما بەیت عیسۆ عیسۆ تزۆنێ ئەتی کۆر کر سەر چ سەر خۆرنێ سەر چیچک میسک خۆ قیمەت سز کرد قیمەت نادۆ خۆ وەیشتێ فەرق پر دۆغە یەعقوب چوی خەو کرد دبێ من دی مەلایکە هەلدکشن دۆتێ تو هەرو چ دبینێ دێ قۆمە هەلدکشێ دۆتێ جۆب سەنتەر هەلدکشێ دۆتێ قچکێ مە هەندۆ دەبن ئەزۆنم لبنانیش عادەتێ خۆ هەیە سوورە لو دارێ ئەحزۆب دەست منە تەقۆلینن بدارێ جۆب سەنتەر. قەوقعە مەخۆکریێ عیسۆ خۆرن گەرمیێ نیسکێ بکوریێ فرو فەرق مۆوێنێ تەرلدکشێ سەر جەبەڵ سەهیون لێتەدارێ وەکێ عیسۆ گەرمیێ نیسکێ حەیریە شوروەک نیسکێ بێ مۆ معاشوەت ناوە چوو بی چوو کرن ئەم تەلەفین دکەم. للاسف يا احبة دلی من دێشە دغایا بێت شنۆ ببینم ئەو ئەدریسەم ئەڤێ هەر چ تەویشم شعب بازێ کن. Dê Yaqûb dibê çûn. Hevok gî ez we ra didim ser cebel, remzê cebel, çê, sirto, murtefeat. Te herê têkelê pir remûz hene. Ez kê te bibim nokom Ebraniyîn da didim. Evê ayet min ji te re tînim manê te esas kir ji xatirê xwe de. Tu tînî. Tu pê bifikirî. Ebraniyîn daw dide. Dibe ji 22 daw dide 22. Dibe werin. Werin nêzîk bibin cayê Sahiyûn îla medînat Allah el heyye Orşelîm es semawîye. Werin nêzîk bajarî heqîqî bibin. Do anekî ji xwelî min wan el malê xwelî xwe Ê û do jî. Min got xalo okey we digot Almanya, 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 Almanya bes em Almanya Tirkiye yekî bes min baş e çend her li merkez la vê re gotine feqîre xweserî dil pak û basît in. Gotî tu çûyî kenîsê xwe çeke pîşê kenîrê tu bibe Almanya sefîrî Almanyayê te re kê kenîsê kê te bibe Almanya. Xwe çeke pîşê bes min baş e tune li camî sekin. Notin Almanya û bes min baş e. Ê noko ku derê ba'dî Almanya me ba'da Almanya çi. Noko jê re kirim deng kirim xostan nado wano keymanê do wano kezebê me şewtin wano nizam çi. Wîn nifiro jî. û laneto tînim. Wilo nane li wê saetê. Eya hate me pêr vê erdî de nizam çi û nizam çi. Xêr e lano şorê Xwedê tune ye heta şorê Xwedê. Dîsa ez kê te bifikirînim dibe Welakinnekum qed iqterebtum ila cebel Sahyun medînet Allah el-heyye Orşelîm es-semawîye. Paşê dibe çi? Nêzîk bibin werin teqedemu ila el-hefl yectemi'u fîhî adedun la yuhsa min el-mel ila kenîset Allah bibe kenîset Allah. Wa bibe vê kenîsê Xwedê, di î kela xwe re wê kenîsê Xwedê, bibe birokî me niyo bi qave danekê. Kenîsê Xwedê, Ebna Allah el ebkar, qiçkê Xwedê, ez û tu vo, kenîsê Xwedê ne. Wê îştê di xwe dibe dirikişî ser kê tu çi elan dikê, ji kenîsê çi gerek derê, beş şorê Xwedê. Na na şar mekaneke her divê xwarin nexweş bû la totî xwarinê bixwe. Ew îctîma nizam çi tê de hebî. Naka hefl û keb ma mixirê ku konî ba giyê batan. Ê şahî jî bêjtan ê Joseph batan. Wefîq Hebîb heba teşkura dilê me. Bes cî şûrê xwe de heye kes naxwaze hebe. Wê tiştê kitabê pîroz me re divê çi? Qiçkê Xwedê ev kar bi nav dike. Dibe hewnokê were. Hewnokê were. Fe îzen kenîse dibe ê novîlke wano hatî nivsandin li ezmên. Ê novî wan hatî nivsandin li ezmên. Esmaahum mektûbe fis-sema bel ilallah nefsî xêr e hewaciz nema, wasta nema, quyûd nema. Fe evê muqedîma eve muqedîmê bi hîn em neketin waz eve muqedîma çûçik e maneyê çê çi ye. Ez dikişim ne me silahê wekû mişin ken vir û me Tirkiye xelas kir em ken Îranê no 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 şime wê meseleyê tine. Ê me silahek din heye şûrê Xwedê ye. Em kê şûrê Xwedê bibin û e'lan kin her cî. Şûrê Xwedê e'lan kin her cî. Wê îştê divê tealû nezheb île cebel Reb. Te herê ser çê dikê çi bibînî. Ez kê qisatê du aîle ji me re hatin. Du aîle lacîyîn. Hûn dixwazin bibîsin? Û heta noko qezdê min nekiriye. Ne ser te ye, bes te bir ser xwe nemçikdayê bibîsin. Okey? Ma qearî jî wilo cok ser te meşairê te hil kir. Neyşe. Ema dur û din ez î darim. Ke min gileke heto te min gileke kon ez birim. Okey? Û meşairê min şikand. No. Heta tu pêr nîzamê meşairê te xeş dikim. Meşairê qeçkê me. Ehla û sehla. Şe'bî Almanya. Çûne. Dayla hev. Dayla bi hevdira leciîn. Hatiye. Ê şexsekî qiçke xwe nedî, hew jinê xwe bûne. Qiçke xwe tune ne. Milk heye, mawel heye, weda rind e. Ê şexsekî din du qîzek xwe hene. Çûn, çûn gihîştin bajarkî, lacîyîn in. Gihîştin bajarkî bi hevdu re yekî got orta heta vir û bes. Tu kol bibê, tu bixerfê, tu ser min de bimînê, eyîn ez kê te hefode kim, ez kê te xop bikim, ez kê xwe ji te dûr kevim. Çûyî bi tenê rûniştî. Qîstikê xwe birin, milkî xwe bir, çi kom kiribî û çî cinsiyê veqetî. Êdin kol in, kesî xwe tune, milk heye, der heye, piçik tune. Xizmetçiyê xwe hene, wezerpê xwe hene, wed'î xwe Allah se'dê kêndirin. Elmuhim rû derin û wext derê ev di vê bajarî de ortax dibînê kavê dilîzin, dibînê huskut e, husê xwe ne. Nika yek quçkê xwe re jî bibe her çûyîn kirin mekteba quçkê xwe xwendin didin der dikin rîzik conik bî, rindik bî, ê mêrik Îdin piçik tune ne. Elmuhim bi zorê jin ket ser guyekê bibe ku eno bimûno dimeşe elmuhim piçik kanî dûro piçikekî din jina xwe silef jina xwe silef anî. Û mişkila di mal de çêbû. Lê vê şexso her fetrokê darê gul xwarin. Darê gul xwe. Divê Reb te anîn vir çi û ji tê çi te anîn. Lê hevo ne fikir ne de ketî caw. Yala daweta filaniyê mişin. Li filan derê xwarine mişin. Li filan derê şebab meşrûbeyekê tune mişin. Elmuhim heseb sû î dimeşê mêr bi kêf. Qîzik jî mezin dibin. Orta xelk çav bexdê. Qîsto. Çavê xwe li qîsto ne. Ne bes çavê xwe li qîsto ne, heta çavê xwe li mêrik e. Xêr e? Di nav re wê şabo gulama xwe dike. Di nav re. Pir û yekî xwe kiribû, nizam çi munesebeyê li Almanyayê. Xwedê me bisêtirîne. Elmuhim. Û mişkile çi ye? Vê qisa xwe yimkin qisa te her yekî ye. Heva bi lawî xwe re rûnişt û bi jinê xwe re lawî xwe mezin dibe. Wê re rûnişt got yarim got gerek ez tu va herim çêkî. Nizanim qeçkê min ev kî be şinê wî ê wê bavo ev tev min. Xêr e xwendinê min heye, cama heye. Ne bes were dêk sîqetê dêk ve nizanim dêk çûn e. Jinik ji mêrik pir zikê dikê çend ro bimeşe înan ke nizanim. Wê çanî jî dixê hatine wê çanî makîne wekî noka tirên tine. Felecên kê bimeşin kê bi linga herin. Û geherin du ro sê ro û ez loyî xwe bişînim. Eûzûbillah loyî min nikê bipexim. Û hûn zanin dêk ez zanim dêk kî were. Weko dêkê me em mezin bîn ne were hûn xêr e nizanim. Meselen te lok bir te bir kevînê te bir hemamê çû lok xaseten ge ewa lok bê dêk saet saet nîv saet telefîn dikê. Xor û ev qurbanê bim. Loyî wiha bê jî û wehîd e mudellel bê Belê de bilkî ye. Xeyr kin bavik divê çi ez kê sê rû vê re herim û ez nizanim ez û loyî te çi kê were serî me. Kê ji wir herim cîkî din. Kî şûnê we bê ê loyî xwe bişîne. Aîlat ferqî ye îctîmaîyen lano ne rû dinê û ne gul xwe dinê û aîlat Heqî gêndî ye. Hûn zanin noko pir hene bawermend qiçkê te konî înon ke li mektebê. Ez zanim neşatê wê qiçkî jî hebî. Neşatê wê qiçkî jî hebî. Hevalê gêndi got tu ke here bofkî xwe re çi bofkî te kolkê xerifî. Tu bofkî xwe re çi were me bilîzin. Li derê playstation heye noko nizam noko şevo wê pir wê çi dilîzin? PUBG. Lot no ekîd di wê zemanî de di bok cîhe xwe li Tolomofkî texer fîlot kir bokî xwe re sêr bo cora mero meşî ye. Noka noka hûn ka bi qeçê xwe re ku bimeşe hen şûre xwe. Kenîse ebû şiş kenîseyê re. Jinê xwe re wek bû eûzû billah ez kê şûrê Xwedê wîn wîn xerifîn û aqil xerif bû. Lil esef eşxosin hene wekî vê aliyê xerif. Vê aliyê ez dibêm lecîn di kitobê pîroz de mesûl. Şexsek navî xwe Îbrahîm û şexsek navî xwe Lut. Du aile. Aile Îbrahîm, aile Belal Kîbar Çêbî. Doxê Xwedê Îshaq dayê û kê bibe dibe çî rabî û meşî. Rabî sibê zî rabî qerar bi hevdu re birin. Ew erkonim berî wê ber ji te re hodim tekwîn sisê Efwan 2 3 tekwîn 2 3 eyet 3 û 4 Îbrahîm kudo biçiya dibê mezbeh çêdikirin. Dibê eyet 3 ji her mentiqakê çî mentiqê beyt î وكان قد نصب فيه خيامه أولا بين بيت إيل وبيت عين حيث كان قد شيد مذبحا أولا. دبي بري كيو إبراهيم بچيو كو مذبح چيد قربان التقدم. فجناوي ببيسن جناوي ولايوي وعلمي كي ظنن انه ابراهيم البيشي خدای رینه و دیس تجارة لوط البيشي خدای رینش دبي هلكشي ومذبح شيكا بأي وابه لو هذا شيء غاب شيء حوالي خلفية انه ابراهيم سری خو نششتی تعوداس نکردی قبیل نبود. نما يا أحبة إبراهيم تبين مذبح چيكر شيد مذبحا وبوشه لوفي داره ليكر ودعا هناك أبرام باسم الرب لوفي خدي ليكر هر بچيو دارك قلت رحلة إبراهيم بحث من يتساكن حتى دونها 27 دست کرده دبه سبه زی ابراهیم رابی والچنري السدومة وعمورة نري شود شبه ميزانن بالمقابل جنيه لوط البوش نري بعمود ملح دبه اوكي نارينيتا فرق دكين طب شهوة التشتاد ناري يتبع الإيمان ناري إبراهيم ناري سكر برق وشركة ميزانن المعاشرات الرديئة تفسد الأخلاق الجيدة. جنيه لوط بعميد إزاي لوط چی بافکی خو سرخوش کر و غیر خال کر پچک جیانی. يوزنون خيره لأنه لوط نعربية الكشي سرچه ومذبح چه خاکام براک من المال تچتل نوع مذبح چه تريد شيء عندك شنطة چتل نوع مذبح جنامن وقشكي مدبينن لوط دي قشكي خاچول بيت عبا حركة حسكت بي نكوني ناكرم يا مات مالا دانقا گ كاميرا هبوس كانرك روحي هبو سكانرك هبو چقاسا خاینتی چه بی چقاسا نرمدت مالا دا چه بی چقاسا فايش چه بی چقاسا ام عالية ما للأسف ج لوط خربتني لأنه مذبح تناي لأنه أم هل نكشن سرچه و نسکنی ما نبیست وقت إبراهيم دنگی خدا بیست. هم دبین إبراهيم بفکه ایمانه ابو الایمان. خواب ما براکه از تو لایی من چه دبینه؟ لایی إبراهيم دی رو برو هردم با فکر دکشه سرچه کدا ملک هاي موال هاي عرض هانا بصير عاف باز هاي إبراهيم زنگی بی. إبراهيم نفقره بس إبراهيم سر جوب سنتر نداشت. سر إقامة إنكر مدد. نو نو خلقه دي گوبيرن كرمتا إبراهيم بفكي إيمان بي. إبراهيم وضعي خوكي ما بي وش ما خربتر بي. صحيا اجتماعيا. شو عادتي كاستنا بس يمزونن لغاية ذي رحلة دا إبراهيم مع إن إبراهيم ضعيف بيه بتحاتي إبراهيم ببینه. إبراهيم سه جارا. Ser jinê kuçik û eva xoka min e. Vir kir. Yanê zeîf bî, yanê însan kî zeîf bî. Şexsiyetên te tune bî. Bes hûn zanin şexsiyeta tune bê. Bes tiştên hene, mebadeyên hene ev bernadim. Ez îmanê xwe bernadim. Şexsiyet min zeîf e, ez nikarim bi qiçkê xwe re derkim. Okey, bes min û qiçkê te îmanê te bibînin. We îşte heba em dibînin di saheyê 22 de ortax Rihleyê Îbrahîm dest pê dike. Ne wextê min hîn heye? Ê okey. Te îşaret mekir ev e hesî. Hûn eciz în? Hûn kê ku dare? Serê çê. Okey. Çê, em kê noko rihleyê çê. Rêzan tu kê berî diyo ji ez kê te tê kir tişa. Em kê em çê. Bu qasa salên me dibû min şer, min şer, min şer. Tê berî diyo te pişa xwe. Emîn. Rehlê İbrahim dibe steyqaza bakira sibê zû robî. Sibê zû robî. Û çi kir? Yanê berî wê ekîb temhîd kir. Wîn ê xwe naka Ewropî bîne artık. Ê em nikarin bi lê problem terk kirin bi meş. Xêr e meşairê lê gerek nefsiyet hazir bikin. Berî wê bi rû ke ez ê vê re bibin. Ez ê bibim nemeşe îze tu kanê bi min re bimeşe. Bab desta bigirin bikişîne. Meşaire gênde, nefsiyê gênde. Reşîd eyoş ez nê gênde bibim belkî mesela. No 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 were şûrê Xwedê heye. Şûrê Xwedê ona dibe. Şûrê Xwedê dibe zîne zîne ye, xetîye xetîye ye. Eleqat derveyî zewac, piçik derveyî zewac xetîye ye. Musaweme ser heq xetîye ye. Ê tu zanî îşte em li Ewropa ne em nikarin vê re deng kin. No ez ê jê re Rûmiyê rûbirû Rûmiyê dide jê re bixwînim. Zî ev sedê me heykelin ji ruhî pîroz re. İbrahîm temhîd nekir ku Sara siba ez û lêwik me êzing danî hevde xeyer kin. Me êzing dane hevde Min ker hazir kirî ê ez kê sêr wa herim. Telefîn tune, WhatsApp tune, deqe deqe tu min re bibê. İbrahîm tu gişt ki lêwik nan xwar. Înan ke stadî gende lê dipirsê. Wanê sosyal tamam li Swîsra ew li Swêd. Sosyal dibe o kida bir tanîf dike. Xeyr kin gunaka İbrahim çûba çend sala ê hefsê de. Jinê İbrahim ê çişt dil şek wê pêro kira. Bes rind di nav wê wextê de bî wê îştê bî ebûl îman. Dest pê kir dibê steyqeze bakiran. Û çi kir İbrahim? Dest bi rihlê kir. Xuz ibnek wahîdek paşê ayet sê dibê fil yewm telî û esreca hîmarehu و أخذ اثنين من غلمانه وابنه إسحاق وجهز الحطب للمحرقة. Ji xwe re dibîne Tekwîn 22 ez dixwînim. Paşê çûn. وفي اليوم الثالث روê sisiyê. Erê ayet çor. Ayet çor dibe roê sisiyê. Yani İbrahim dengî Xwedê dibîse sê ro loyî gende dibe bavo em kê kil herin Xwedê ya Reb kê herin. İbrahim diçe re diçe dodê kevê keliya dibe heta gîşt cî Xwedê vê re bû. وفي اليوم الثالث روê sisiyê شاهد إبراهيم المكان yani çavê xwe nekinî li ser î hevlûyî me ez her me qurban kim kê çi bibe ez kê vê bibînim. Ew mesela bi rê got tu gul xwe dinê sed fikrî noko noko wî gulê dinin eceb xwarin çi eceb çi xoş eceb rê xwar eceb rîze kê çi bike seka efkar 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 İbrahim bi tiştî nekirî غêrî na hedef diye û ez kê herim. هدف مدينة هي واسكها سيرو تخيل كن سيرو سيرو لويتا نوكو دوی وقت دو یک جار دوغل لوک امه دو تنه بیبری بیزه داره دیگه تا واجه کت خور هر صورتی بشی حالا لوک رانده حالا ملا مرا دنگی یک جار بجنکه خالی من رنده ند بزنونی دو صاحب در تنه. Tu meşaerê lêwik doj lêwik heye. Te heta derê kirayê te tê. Xeyetin sêr û ne WhatsApp ne telefon ne tiştek. Paşê em dibên çi? Do derişte di wê wextê de ne wekî vê wextê. Wê wextê de îman hebe. Îman, nirî ye, rikişî ser çê, zonê ke em ê ku. Em dibînin dibên çi? فقال إبراهيم للغلمان امكثا هنا مع الحمار. أشخاص نانا دixwazin bi kerê re bin. Hez dikin bi kera re bin. ودي نه ولا ما آيات خير معناه لأنه مشاعر ألمانيا معناه نشكي. أوكي. ساكت بيتشن؟ بينج آيات بينج. يمكن بعربي بخنا؟ بينج. وقال يبدو السن. جولدن يبدو السن. ووا بموانا شي بيتنا انكسار هنا مع الحمار. اشخاص هنا بس عطوه قرار من نه مشكلة. بس عطوه تيكا تيك توك نه مشكلة. بس عطوه تيكا بسون نه مشكلة. بس ولا شوري خدي ما بيصير مشكلة. انكسار هنا مع الحمار. ام كان چه بکن؟ لأنه بريدو حوار چه بی؟ لا إبراهيم که بروی کدا اینو که خدا ما رو گوتی اشاره ایمان لانه پشت اکید اکید هم نمی‌کنه. ابا خدا زانه ابا ام حلا کردم سه رو امر ننگ به من ایشتن صندلی نداریم دوغل این هاتن تحریب کی تحریب بود؟ اشخاص اشخاص دکر پر پت سرگه اوه ونه پاش ابراهیم دمشی و اکید وان بود. خواست که ابراهیم بس که ولو کی هره ولو که کدو بری قش خود ناترسه نکات بلوی خورا ببین. مشم که هن شوره خود میستن دیگه نگونی. تو چون لیو کرانا دنده که تمام شهره گنده هره قیزده که قیز کردن پر حساسه. چهتری وکی قیزه لوت بره. ناملا ورش روی خود ببین. ملا برین ببین. ملا بشکه. بسانه به نو از درم خدا عبادت کن. اناوی خدا بلند کن. ساکت به چه؟ ام که هر رئیس من اصعد انا والصبي انا والصبي الى هناك لنعبد ودي لنعبد الرب ثم چی هم که گفتن یعنی دوه واثق ابراهیم انه که هره ام که هم عبادتی ام که هم سر چه؟